Шуңа әйтәм бит, борын борын заманда моны зурәтәләр зурәтәләре язып килгәннәр моны. Моны минем зурәтәй саклаган. Ике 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 чамадан язма булган бу әйме, язма китап, язма китап формасындагы язма, битләрдән генә торган язма иде. Мин аны язмасын күрдем бәләкәй чакта. И шуңардан алар мондый агачын теркәй белмәсәләр дә, китаптан карап белгәннәр, кемнең кем икәнен әйме. Бу агач теркәү соңыннан гына башланган, мондый ниләрне теркәү бу совет заманы бит башлангач кына әйме. Әле генә булды бит ул моны теркәү. Бу электән теркәмиләр иде бит болай агачын. Сплошной текст менә бу. Әй, ул просто письменном виде бара иде мондый. Шуңарга агачны теркәгәне, анау чамадан ның иң төп төп агачы ни авылда янгын булып янган, бер чемодан саклап калганнар. Менә шул бер чемодан саклап калганның бер агачның бер ботагының нисе тарихы менә монда менә. Менә бу тарих. Менә мәсәлән, бу Гәрә ыруының язып күчерделәр, күчерделәр инде. Әй, моны уже безнең ни Әзәр исемле агай була инде биргәйме, шул Янаулда военком булып эшләгән агай, 15 еллап, ул шушы баганасын теркәгән менә. Менә аның үзе кулы белән теркәгән язуы шушы. Монда күрүегезчә инде ни, Гәрәй бабадан башлап, Гәрәй бабаның балалары, менә тавыш тавыш баласы, аның балалары Туйка Эштәбелде, Нананды Симай Карабай әйме, шуннан аларның киткән уллары киткән, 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 бу тугыз буынга чаклы инде. Тугыз буынның шәҗәрәсе менә монда. Шушы тугызынчы буын булып, менә безнең балалар, балалары тора инде. Ну, бу Гәрәй ыруына, Гәрәй ыруына Янаул районыннан Сандугач, Сибәде, Тава авылы, Түбән Чат, Югары Чат, Мәсәгут, Алдар авыллары, шунда безнең Ташлы районыннан Кашкак, Шулган, Акбулат, Чишмә, әйме, шуннан инде беткән авыллардан Сабанчы Кураш ни бар иде бит инде, әйме, Яңа Акбулат, менә шул авыллар бу нигә керәләр, бу ыру авылларына, безнең яктагы авыллар инде, әйме. Шуннан нигә тагын ни бар әле, Ачилга авылы бар, Сарашта авылы бар, нигә, хотя алар бер тирәдә булмасалар да, күче җир алып күчеп утырганнар безнең ыру кешеләре шул авылларга. Алар да безнең халыклар, безнекеләр менә алар. Алар үзләрен безнекеләр дип хис итеп йөриләр до сих пор. Нигә? Гәрәй ыруыннан дип. Авыллар зур инде, зур авыллар болар. Бу бик значимый авыллар. Һәрбер кеше авылда яшәгән ни кешеләр үзләренең кайсы ыруга икәнен беләләр алар. Авылда тоже ни менә шушы тарих белән кызыксынып, кешеләргә җиткереп йөртә белгән кешеләр бар бездә. Менә әле Кашка авылыннан Дәй Йосыпов Кларик абый бик, бик белеп бара бит, бөтенесен дә аңлатып, нитеп бара. Аның да язмалары күп, менә шушы Гәрәй ыруы тарихы буенча. Шуны менә Венера апа менә әймәнидә. Шуны менә бу ни апай, Резида апа менә Акбулат авылыннан. Шуннан авылда тагын барларында Альфред Сулейманов дигән егет бар, менә тоже теркәгән бит инде Гәрәй ыруының тарихын. Менә аның ыруында минем әниләрнең нисе по матери линия менә Гәрәй ыруына ук барып төшә. Полностью бар. Монда минем аталарның, аталар ягына, анда минем инәйләр ягыннан бар. Ни. Тоже Гәрәй ыруы. Шул шулай ук башланган менә, түгел шулай. Менә анда да егетләр бар. Анда әни ягыннан бар минем. Шулай Гәрәй бабайга Әйе, тоташа. Шулай ук барып тоташа менә. Гәрәй бабайга барып тоташа. Шунда егетләр монда тарих белән кызыксынучы егетләр бар димим бит. Казанда Казанны Иван Грозный алгач аймы, халыкларны кысрыклай башлагач тегендә, кеше дә күбәйгәчтен, болар җир җитмәй башлау сәбәпле, бу таба нигә көнчыгышка таба күчкәннәр, әйме, алар исә болай көнчыгышка күчәләр бит инде. Көнчыгышка күчә, ә монда тагын тыгызлана башлагач, болар яңа җирләрне осваивать итәргә урман ягына, менә. Бу яҡ урман яҡлаған. Урман гәрәйләр инде. Әй, урман гәрәйләр, шуннан ҡалған урман яҡҡа күсеп ултырып, шушы урман белән ағас эше эшләп, әй, монда халыҡ ағас эшенә ни бит инде, Оҫта. Оҫта, ағас эшенә, ағас эше эшләргә. Монда любой нигә балтатып тор, хәҙер эшләп бирә бер нәмәкәй. Шуңарга урман гәрәйләренең ағас белән эш итә белеүе, ул шуннан ҡалған инде ул, урман күплегенән. Урман күплеге шуннан охота белән заниматься итәргә, бал тотарга, анысы инде шуннан ҡалған эшләр. Йәшәргә кәрәк, шуның белән йәшәгәннәр бар, но унан ерҙе бит игә белмәгәндәр бит инде башта. Ер булмаған, потому что гел урман булған. Ул бәләкәй генә участоклар ғына булған. Уны әкренләп ер эшенә өйрәнгәндәр, эпине сатып алып булмай бит инде. Я, эпине үҫтерә башлағандар, үҙҙәре ергә эшләп, шулай итеп йәшәп киткәндәр инде. Ул ни, ырыу хәрәкәте тигәнне мин нисек аңлайым инде, әйме? Бу, значит, ни, һәр бер ырыу үҙенең ата-бабаларының нимә эшләгәнен өйрәнә бу, әйме? Өйрәнә, шуның белән ҡыҙыҡһына, шуның белән шуны күңеленә салып, шуны үҙенең ҡанына сеңдереп, шуның белән йәшәсе килә башлай, әйме? Менә нисек итеп шул и берләшеп, бу ырыулар бер булған осраҡта ғына тормошта булған ауырлыҡларны еңәсәгенә ышаналар. И шуны белә тороп, бу ырыу хәрәкәтен яңадан көсләндереп, матур итеп йәшәү ул беҙҙең бурыстыр тип уйлайбыҙ бит инде быны. Менә бу ырыулар берҙәм булһа ғына, әле беҙҙең Гировтағы ете ырыуының берҙәмлеге белән Башкирия, Башҡортостан тора, әйме? Берҙәм булмаһа бит Башҡортостанда булмай. Быларны һәр береһен по отдельности сүпләп бөтөрәләр хәҙер. Бу яҡтан пирмәкләр сүпләсә, теге яҡта Оренбурлар сүпләсә, тегендә ҡазаҡлар, тегендә ниләр, чувашлар, марилар сүпләсә, бында бөтә, бында башҡортлар. Менә шулай тип аңларға кәрәк быны. Гәрәй ырыуының үзәге, да, ни, аның ерләре бит инде күп, әйме. Бу беҙ бында границала торабыҙ. Беҙҙең территорияла түгелдер тием мин. Ни. Аның центры Дүртөйлөгә таба пожалуйста, ни. Беҙҙең территорияла, ну, может быть, Ямалыда, нитергә может, наверное. Менә Ямалда. Янаул районына Янаул зирәк. районына, әйме, Ямалда. Ну, ис элекке әйме. Ну, или, ни, Краснокама районында, может быть, анда да барлар әйме күпләр. Ну, иң күп җире безнең тегелдә, конечно, нидә. Ул Ямалда нисендә тора. Шатауыл, ни, Сандуғаш, Сибәдиләр. Төп авыллары. Әйе, төп авыллары булып, шунда. Ну, мин, конечно, нитәйеп әйтер идем, Шатауылны нитәр идем, конечно. Юғары Шатны. Төп ырыуның нисе үзәге итептер. Потому что Гәрәй бабаның балалары ул бит шунда күсергән монда, Шатауылға күскәннәр. Шатауылға, Талауылға, Мәсәғүткә, менә анда самый центры шундадыр дип нитә бит. Уҡытыусы, уҡытыуҙан да зависит итә. Уҡытыусылар бит, основном нидән килгәндәр? Татариядан килгәндәр бит. Уҡымышлы кешеләр Татариядан килгәндәр, әйме? Потому что анда ҙур мәҙрәсә булған. Аннан килмәҫләр ине, алар мәҙрәсә бөтмәсәләр. Ә мәҙрәсәлә уҡытҡандар татарса. Уларҙан бынан башҡорттар ҙа барып уҡығандар анда, әйме? Ә уҡып ҡайтҡандар татарса, аларны бер ҙә башҡортса уҡытмағандар бит. Татарса уҡып ҡайтҡас, алар татарса уҡытҡандар, башҡорт булһалар ҙа. Һөйләшкәндәр башҡортса, уҡытҡандар татарса. Менә нисек улай. Ә ул ҡанға сеңдерә торғас, нисәлер йыллар буйы бында һөйләшәһең, үҙе шундай диалект создавать итә бит инде. Менә нисек тип, шулай тип уйлайым. Берҙәм йәшәгәндә генә ырыу булып, ырыу ырыу булып тора. Ә былай айырым Яшәп, берсе теге якка, берсе бу якка тартышса, алары булмай бит инде ул. Анда уже бердәмлеге бетә, илнең көче бетә. Аңа бер-береңә авыр чакта кул сузып, яхшы чакта кунакта булып йөрү ыруның көчен арттыра дип әйтергә кирәк. Күкрәкне сал урамны.